longo lunche Jume Orita che lungi ume Che criter clong Jume parti Lulong reki mo arnisi Mantuneni aro anulan ke Jume Charlie beki Jume pik alun nilun jisning ang song jisu a kengri Neke ramo Shinton lo tesning hai lo terem jipe fe ay tingpi dam tang lo tepe job bang pan tek long pone in hondo si mo anisi in hakeme in upoti bang so arni der pratame ke sang depan ka inta jujuje kedang apor ng choklote Tovarchini ne det meme Ang napansi che o daiji Alang si hem ne Japonji Mantuneni Arong anulan ke Jume Charlie beki yuning ang song jisu at kengri Mantuneni arong anulan ke Jume Charlie beki yume pik alun nilun jisning ang song jisu at kengri Neke ramo Shinton lo tesning hai lo teren jipe fe ay tingpi dam tang lo tepe job bang pan tek long pone in hongdor simo arnisi in hakeme in pupoti pangso arni der pratame ke sang depan ka ita jujuje Kedang apor ng choklote tovarjing nine der meme arnam pansi che hodaji alang si hemme japonji Mantuneni arong anulan ke Jume Charlie beki yume pik alun nilun jisning ang song jisu at kengri Mantuneni arong anulan ke Jume Charlie beki yume pik alun nilun jisning ang song jisu at kengri Mantuneni arong anulan ke Jume Charlie beki yume pik alun nilun jisning ang song jisu at kengri